One Planet, 20 Futures, de Podcast vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Wëllkomm beim Podcast One Planet, 20 Futures vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Cédric Reichel an ech begleeden Iech duerch déi 20 Episode vun dësem Podcast. Dëst ass de Podcast, dee jiddwerengem vu Leit soll hëllefen ze verstoen, wéi Lëtzebuerg ka wierklech nohalteg ginn, wéi dass ee Planéit fir eis alleguer duergeet an wéi mer alleguer kënne mat konkrete Schrëtt dozou kontribuéieren. An ech mengen, duerfir hu mer haut e ganz gutt Thema, nämlech mam Anouk Hilger. Moien. Moien. Mir schwätzen haut iwwer Energie, eigentlech iwwer propper Energie, ne? Mhm, absolut. Dat ass jo souguer an den UN Sustainable Development Goals ass jo Energie wierklech als e Goal, Goal, also en Zil definéiert. Jo, absolut. Awer propper Energie. Dat ass eent vun de wichtegen Zilen, fir kënnen klimaneutral ze ginn, ass natierlech och op d'Energie an op erneierbar Energien ze setzen. An den Accès zur Energie fir jiddwereen. Absolut. Dat däerf och net a Fro gestallt ginn. Genau. Mee fir d'éischt stellen ech Iech emol vir, fir dass mer Iech e bësse kenneléieren. An ech bieden Iech, dat ze ergänzen. Vläicht feelt jo nach eppes ganz Wichteges, wat weess ech, en Hobby oder iergendwéi eppes. Fir d'éischt emol, Dir hutt e PhD a Computational Chemistry zu Zürich gemat, ne? Ja, genee, ja. Wat ass Computational Chemistry? Ech muss dat kuerz froen. Dat heescht, hautdesdaags heescht dat am Fong rechengestützte Wissenschaften. Dat verstinn ech. Majo, perfekt, jo. Dat heescht, dat ass éischter, dass mer Moleküllen simuléiert hunn, eben wéi hiert Verhale war. An dat war ebe ganz interessant, well mir waren deen een, deen et méi am experimentell am Labo Molekülle generéiert huet. An ech hunn eben dann virausgesot, wat fir Proprietéiten dass se kéinten domadder entstoen, andeem een eben da verschidde Simulatioune gemaach huet. Bon, deemools war d'Rechekapazitéit, wéi ech mäin Doktorat gemaach hunn, war schonn net schlecht, mee natierlech, wann een hautdesdaags kuckt, wat eng Rechekapazitéit ass, ass dat nämlech enorm. An dofir ass dat Studium a sech enorm evaluéiert an, jo, hautdesdaags ganz interessant. Dir sidd nach ëmmer immens interesséiert un der Fuerschung, well Dir sidd och am Verwaltungsrot vum Fonds national de la recherche. An Dir sidd haaptberufflech sidd Der Head of Renewable Energies bei Enovos Lëtzebuerg. Jo, genee. Ech leeden d'Departement vun den erneierbaren Energien eben hei zu Lëtzebuerg. Zënter wéi vill Joer? Säit elo schonn 8 Joer sinn ech schonn derbäi. An jo, ech mengen 2018 huet et richteg lassgeluecht hei zu Lëtzebuerg, wou mer de Fokus gemaach hunn, fir erneierbaren Energien eben ze developpéieren. An dat ass wierklech e ganz spannend Thema a ganz dynamesch. An vue que dass Der Technik ugeschwat hutt, sinn eben e Mënsch, dee gären Technologie huet a gären Daten huet. An jo, an erneierbaren Energien, do deet sech esou vill. Dat ass wierklech ganz, ganz interessant a ganz dynamesch. An do léiert ee wierklech all Dag nei Saachen derbäi. Wat ass dann Är Zukunftsvisioun fir d'Energieversuergung hei zu Lëtzebuerg? Ma eis Visioun ass, op der enger Säit hu mer natierlech déi Ziler vum PNEC, also vum Plan national, deen d'Europäesch Unioun insgesamt natierlech huet. An Lëtzebuerg huet do d'Visioun fir 2030 35 Prozent erneierbar Energien ze hunn, mat dem Zil natierlech 2050 komplett net net zero ze sinn. Ech denken, bon, mir sinn do wou mer fir de Moment stinn hei zu Lëtzebuerg, si mer ongeféier, wa mer kucken, wat ganz erneierbar Energien ugeet, si mer ongeféier bei 12, 13 Prozent. A mir maachen awer all Joers eben och gutt Fortschrëtter. An ech denken, dat ass sécher eppes, wou mer nach an dësem Podcast wäerten e bësse méi driwwer kënne schwätzen. Mee et dierft ee jo och Excelléieren, also dierft ee jo och nach méi schnell wéi 2050 klimaneutral ginn. Ech mengen, ganz vill Leit vun der Zivilgesellschaft géifen dat fuerderen. Mee ass dat realistesch? Oder sot Där, datt dat doen ambitiéis genuch ass? Jo, also fir Lëtzebuerg heescht et natierlech op der enger Säit, wat kënne mer lokal maachen, wat kënne mer hei zu Lëtzebuerg maachen a wéi stelle mer eis gemeinsam mat eisen Nopeschlänner a ganz Europa natierlech op, fir dat gemeinsamt Zil ze erreechen. A Lëtzebuerg importéiert, wéi Der natierlech wësst, e Gréissdeel vu senger Energie. Ech mengen, fir d'éischt muss ee mol kucken, wat, aus wat besteet d'Energie. Ech mengen, dat eent sinn d'Pëtrolprodukter, dat anert ass de Gas an dann ebe kënnt de Stroum. An do muss een ebe kucken, wat importéiere mer a wat maache mer eben hei lokal. An de Stroum ass natierlech eppes, wou mer och hei zu Lëtzebuerg lokal kënne produzéieren. An do, wann een do kuckt déi lescht Joren, ech mengen elo sti mer, wat d'Stroumproduktioun is, si mer 20 Prozent, wou mer hei lokal produzéieren, wou se eben och all aus erneierbaren Energië sinn. An do hu mer déi lescht 5 Joer wierklech ganz vill gemaach. Do hu mer wierklech eis Capacitéit verduebelt. Elo ass jo ee Phänomen, deen ee gesäit, well momentan ass jo am Strommix zu Lëtzebuerg 2/3 nach fossil, dass ganz vill elektrifizéiert gëtt. Mee wann elektrifizéiert gëtt, dann heescht dat jo, dass mer méi Elektresch brauchen. Ass dat Deel vun der Léisung oder kreéiert dat nei Problemer? Kënne mer iwwerhaapt esou vill Strom selwer produzéieren? Jo, selwer produzéieren ass, wéi ech gesot hunn, eng Saach an do muss mer natierlech weider dru schaffen. An dat sinn eben och Initiativen, wou schonn elo zu Lëtzebuerg an och vun de Ministèren ënnerstëtzt ass, ass wou kënne mer nach méi Wandkraaft maachen a wou kënne mer zum Beispill och nach méi Photovoltaik maachen, wou am Moment natierlech déi zwou Quelle sinn, wou mer eis Energie hei zu Lëtzebuerg lokal produzéieren. Dat si wierklech déi zwou Sourcen, wou mer am meeschte produzéieren. Also Solar an Energie an Wandkraaft? A Wand, jo. Mir hunn natierlech och nach en Deel, wou mer aus Waasserkraaft maachen, mee do sinn eis Developpementsméiglechkeeten, si keng méi do. Ass dat wierklech, also kann een do guer net weider fuerschen, bréngt dat näischt? Nee, do do kënne mer just kucken, wéi mer optiméieren, wéi mer d'Anlagen, déi bestinn, bestehend Anlagen optimal ausleeën. Awer elo nei wierklech Projeten ass do, dat wäert kee Step change sinn. Heescht dat lëtzebuergescht Potenzial wat et gëtt fir d'Energieproduktioun ass a Solarenergie an Wandenergie? Jo, dat sinn déi zwee Haapt. An dann, bon, dat wat och nach derbäi kënnt ass e bëssen u Biomass, wou souwuel Stroum wéi awer och natierlech Hëtzt da generéiert gëtt. D'Fro vum Nohaltegkeetsrot. Wat steet enger schneller Transitioun zu 100 Prozent erneierbarer Energie zu Lëtzebuerg am Wee? Wat kënne mer maache fir déi Obstakelen ze ëmgoen? Bon, wéi ech virdru gesot hunn, fir d'éischt muss eng Analys maachen, wou sti mer elo fir de Moment iwwerhaapt. An ech hu gesot, par rapport zu der Energie si mer op 12 Prozent vun der ganzer Energie. Dovunner ass dee gréissten Deel, ongeféier 65 Prozent, geet natierlech op den Transport zrëck, dat heescht alles wat Pëtrolsprodukter sinn. Eng vun de Saachen, wou muss geschéien, ass natierlech, dass een alleguerten déi méi Pëtrolsprodukte plus déi Gasprodukten, dass een déi kuckt, dass een déi méi op elektresch bréngt, well d'Elektrifikatioun, dat heescht de Stroumproduktioun, ass vill méi einfach op erneierbar Energien eben ze maachen. Dat ass eben och den Effort, deen amgaangen ass hei zu Lëtzebuerg ze geschéien. Ech mengen, et si vill op där enger Säit Haushalter, wou Wärmepompelen agefouert ginn zum Beispill, mä och d'Industrie schafft ganz vill, wéi kann ech mäi Gas entweder och duerch Elektrifikatioun, duerch Boileren, déi net méi mat Gas lafen, mä déi vläicht elektresch lafen, wéi kann ech do Saache maachen. Dat hänkt natierlech ëmmer dovun of, wat eng Industrie och vun Temperature braucht. Do ginn et natierlech och Léisungen. Do brauch een awer nach ëmmer, entweder muss een do op aner Stoffe goen, sief et entweder den Hydrogène oder E-Fuels, déi een eventuell muss gebrauchen. Mee dat gesinn ech awer éischter als eng, an deem Sënn net de grousse Balk, mee de grousse Balk wäert wierklech sinn, fir op elektresch ze goen. Bon, dat ass op der enger Säit ass dann eben d'Produktioun, déi eben da gebraucht gëtt. Dat heescht, do muss mer kucken, datt mer déi Saach accéléréiert kréien. Mir hu vill Projeten eben, déi an der Pipeline sinn. An do muss mer einfach kucken, wéi kënne mer déi méi séier ëmsetzen. Bon, eng vun de Saachen ass natierlech do, wéi kréie mer Autorisatiounen, fir esou Projeten ëmzesetzen a wéi kënne mer do dat e bësse vereinfachen. Ech mengen, dat ass en Thema, wat scho säit ville Joren, net nëmmen hei zu Lëtzebuerg, mä a ganz Europa um Agenda steet. An ech denken, et gëtt elo wierklech Zäit, fir do konkret Aktiounen ze maachen, fir dass mer do ebe weiderkommen. Hei am Podcast soll et jo och ëm konkret Schrëtt goen. Elo fält mär zum Beispill op, dass laang Zäit zu Lëtzebuerg guer net iwwer Stromproduktioun geschwat ginn ass. Dat war esou eppes fir Freaks. An de Strom war einfach do. Et huet een net nëmmen driwwer geschwat, wann et mol eng Kéier zwou Stonnen en Ausfall ginn ass. An nonzeger Jore war dat wierklech selten, wou ech opgewuess sinn. Mee soss ass net driwwer geschwat ginn. An zënter e puer Joer gëtt driwwer geschwat. Awer och oft negativ, eben als Problem. An mär ass opgefall, déi lescht Joren hu lo erëm Leit ugefaangen, sech fir Strom ze interesséieren, andeem se zum Beispill ganz stolz soen, dass se esou e Balkonkraftwerk hunn, wat hinnen e bëssen hëlleft, och. d'Stromrechnung no ënnen ze kréien, awer et huet och esou e Gefill vu Selbstwierksamkeet, säin eegene Stroum hierzestellen. Gesitt Der dat positiv, och als, als positiv op deem Wee zur energetescher Transitioun? Jo, jo, absolut. Ech mengen, et huet leider eng Energiekris gebraucht, fir datt d'Leit sech wierklech e bësse méi bewosst sinn. An dat eent ass natierlech, Energie anzespueren, dat heescht, sech emol e bëssen Gedanken ze maachen, wou kann ech Energie reduzéieren, an op der anerer Säit dann eben ze soen, majo, wéi kann ech awer och Energie benotzen, déi aus erneierbare Sourcë kënnt. An do kënnt natierlech dee Gedanken, datt ee seet, majo, wéi kann ech meng eegen Energie, ech hunn en Daach zum Beispill, wou ech ka Photovoltaik drop maachen, wéi kann ech dat eben dann dee Moment selwer, selwer produzéieren. An dee Gedanke kënnt natierlech ëmmer méi An dat ass absolut positiv, well do dermat kënnt wierklech och dee ganz, dee ganzen Elan fir, dass d'erneierbar Energien och am, a méi groussen, groussen Anlagen ebe kënnen do derduerch realiséiert ginn. Well d'Energietransitioun brauch jo eng gesellschaftlech Akzeptanz. An d'Fro ass jo, wéi kann een déi am schnellsten hierstellen? An Duerfir wollt ech Iech froen, wat fir eng Roll spillt zum Beispill grad bei Wandkraaft den NIMBY-Effekt zu Lëtzebuerg fir Iech? Gesitt Der do vill? Well Dir sot, et geet jo och an der Fro vum Nohaltegkeetsrot, et geet jo drëm, wéi wéi geet méi schnell, well d'politesch Decisioun ass jo eigentlech getraff, et geet jo ëm d'Ëmsetzung. Jo, jo, absolut, jo. Ma ech mengen, dat eent ass effektiv, wéi Der sot, ass richteg informéiert sinn. Dat heescht, d'Leit héieren natierlech nach ëmmer heiansdo Fakten, déi iergendswéi eben Fake News sinn a wou eben da gesot gëtt, oh jo, mee dat huet en negativen Effekt op op d'Gesondheet oder dat mécht vill Kaméidi oder esou. An ech mengen, dat ass ebe wichteg, fir do den Dialog mat de Bierger aus de Gemengen ze hunn, fir wierklech do eben dat richteg ze stellen, Wat ass et, wat bedeit et, wann eng Wandkraaft do ass? Ech mengen, et huet ee jo och scho gesinn, datt an der Lescht d'Technologie enorm weidergaangen ass. Do si Wandparken, wou zum Beispill virdru 4 Wandmillen do stoungen. Elo ass d'Technologie esou eropgaangen, datt ee mat enger Wandkraaft duebel esou vill produzéiert, wéi dat, wat ee vu 15 Joer mat 4 Stéck produzéiert huet. Dat heescht, dat geet natierlech och ëmmer weider. sou dass een do och vill, vill manner Impakt an deem Moment vläicht huet, wou d'Leit denken, dat ass en negativen Impakt, well ech déi vläicht gesinn oder well déi dann e Buedemeffekt do huet. Dat sinn einfach déi Saachen, déi ee muss ervirhiewen. Dat selwecht ass eeben och dee bei Photovoltaik gëtt natierlech dann och oft gesot, jo, da do gi ganz Flächen, déi da musse gebraucht ginn. Awer do ass och erëm wichteg virzesträichen, dass een deen dualen Use eeben huet. Dat heescht, mir hunn och ganz vill Anlage wou mer nach en Notzen och vun der Fläch eeben hunn, sief et bei enger Wandmille, wou zwar den, do wou d'Wandmille steet, do kann natierlech net méi geackert ginn, mee niewendrun um Feld, do ka jo awer nach weider och de Betrib lafen an esou. An dat selwecht ass et eeben och elo bei der Photovoltaik, wou mer an der Lescht ganz vill Agri-Photovoltaik, souwuel hei zu Lëtzebuerg, mee awer och an den Nopeschlänner, wou ëmmer méi a méi gemaach gëtt, wou da wierklech déi, den, den Terrain nach zu aneren Notzen ebe benotzt gëtt. Mee ech mengen, Dir wëllt och iwwer Mythe schwätzen. Top Flop. Dir hutt scho d'Stéchwuert selwer gesot. Dann däerft Der elo och zwou Saache soen, déi Der net méi wëllt héieren. Also dat engt ass fir mech verbonnen natierlech mat der Photovoltaik. Do soe vill Leit, oh firwat soll ech nach eng Photovoltaik maachen hei, d'Sonn schéngt net genuch hei an muss wierklech do sinn, wou déi ganz Zäit d'Sonn schéngt a wou et gutt waarm ass. Spuenien oder Portugal. Natierlech mécht et do Sënn, fir esou Saachen ze maachen, mee et mécht awer absolument och Sënn, an eise Breitegraden dat ze maachen. Hei zu Lëtzebuerg hu mer diffus Liicht, dat déi ganzen Zäit do ass. An och mat diffusem Liicht gëtt déi ganzen Zäit produzéiert. Dat heescht, gëtt vläicht e bësse manner produzéiert, mee et gëtt awer produzéiert. Dat anert ass och, et gesäit ee ganz kloer, datt een am Abrëll oder am Mee dass een do en fait am meeschte produzéiert, well do sinn d'Temperaturen ongeféier bei 20 Grad, 15 bis 20 Grad, an do ass et, wou déi déi Zelle vun, déi Solarzellen, wou déi am Fong am beschte funktionéieren. Jo, dat war deen éischten. An deen zweeten, absolut, jo. Dat heescht, dat eent ass ebe mat der Produktioun verbonnen an dat anert ass, wou ech ëmmer sot, jo, muss een eben och d'Distributioun an d'Consommatioun kucken. An do ass et jo wichteg, wéi mer virdru gesot hunn, mam Transport, wou komme mer dohin? Ass et, datt mer op elektresch Autoen eriwwer ginn? An do héieren ech och nach ëmmer, Oh jo, mee d'elektresch Autoen, an da kommt ech net wäit genuch an dann, wou ginn ech dann tanken, wann ech ënnerwee sinn? An, oh, wann et kal ass, da geet déi Batteriekapazitéit esou vill erof an da kommen ech jo nach manner wäit an esou. Also do zwou Saachen, de Réseauausbau vun den Opladestatiounen hei in Europa, deen ass wierklech wonnerbar. Also do muss ee sech nëmme bewosst sinn, dass wann een eng kleng Paus mécht no senge 400 Kilometer, do muss een eng Kéier d'Zäit stoppen a soen, ma wann ech an d'Raststätt eraginn a vläicht nëmmen e Kaffi huelen oder esou, wéi vill Zäit verbrauchen ech do? An déi Zäit 10, 15 Minutten, also et ass een erstaunt heiansdo wéi laang een awer op där Raststätt dann do verbréngt, och wann ee mengt, et ass nëmmen e klenge Sprong. An an där Zäit ass den Auto erëm voll opgelueden oder op 80 Prozent opgelueden an da kann een erëm wonnerbar weiderfueren. Dat heescht, dat ass dat eent. An dat anert mat der kaler Temperatur, do kann ech ëmmer nëmme soen, kuckt een nëmmen Norwegen un, déi hunn fir de Moment, déi nei Autoen déi verkaf sinn, sinn 80 Prozent elektresch Autoen, wierklech voll elektresch. An bon, an Norwegen sinn d'Temperature jo awer och e bësse méi déif wéi bei eis an do funktionéiert dat wonnerbar. Dat heescht, et si Länner, déi schonn do an deem, an deem Wee sinn an déi beweisen, datt et, datt et funktionéiert. De kritesche Geescht. Da bleiwe mer kuerz bei der Solarenergie. D'Produktioun vun erneierbarer Energie brauch Matériaux rares, also selten Erden, fir Batterien oder Solarzellen. Maache mir eis doduerch net einfach nach anescht ofhängeg vu limitéierte Ressourcen? Bon, dat ass richteg. Effektiv, Batterien an och d'Solarzellen, déi hu Lithium dra, Kobalt an eben déi rar Elementer. Jo, dat stëmmt. Bon, dozou ass awer och wichteg ze soen, dass do derduerch, dass natierlech déi elo eng e grousse Wuesstum hunn, dat heescht, et gi vill Batterien, et ginn vill Solarzellen, gëtt natierlech dauernd geschafft drun, fir och aner Materialien ze entwéckelen oder eben de Recycling ze maachen. An dat ass ebe ganz interessant bei de Batterien zum Beispill, do wou elo wierklech gekuckt gëtt, bei déi grouss Autosbatterien oder och d'Batterien an den elektresche Vëloen, Wéi kann ech déi effizient auserneenhuelen a wéi kann ech déi Materialie recuperéieren, fir se dann eben ze recycléieren? An ech denken, dat ass wierklech och d'Zukunft, wou herno dann dat recycléiert Material ebe benotzt gëtt, fir eben dann déi rar Elementer, déi mer hunn, fir datt déi ebe méi oft kënne benotzt ginn. Mee ass dat elo zum Beispill bei engem Balkonkraftwerk, elo mäi Beispill, ass dat da wierklech zirkulär méiglech oder gëtt et do awer e Verloscht? Circulaire am Sënn vun, dass herno d'Solarzellen, jo, déi kënn, déi gi jo, also souwisou, dat ass eng europäesch Direktiv, dass alleguerten d'Panneauen, déi ginn herno, déi mussen zréckgeholl ginn an déi ginn herno an déi ganz Schinn, dass se ebe ganz auserneegeholl ginn. Ech mengen, si bestinn vrun allem aus Glaspanneauen an dann huet een nach e metallene Frame, dat heescht, dat gëtt alles auserneegeholl an dat gëtt herno alles recycléiert. Also de gréissten Deel vun iwwer 99 Prozent Vun de Panneauen gi recycléiert. Vun deem hier, jo. Ech mengen, Dir wollt nach eppes zu Solarenergie soen. Fakten, Fakten, Fakten! Wat fir eng Zuel mengt Der ass besonnesch wichteg a sollten eis Leit net méi vergiessen? Maja, wann ee kuckt, wat an der PV, also Photovoltaik, an de leschten 20 Joer fir Progrèse gemaach sinn a wat dat wierklech fir eng exponentiell Entwécklung war, wann ee weltwäit kuckt, dann ass vrun 20 Joer, also am Joer 2024, ass iwwer dat ganzt Joer 2024 ass esou vill Capacitéit u Photovoltaik gebaut ginn, wéi haut an engem Dag. Dat heescht, haut ass esou vill schonn installéiert ginn, wéi 2004 d'ganz Joer laang, also iwwer d'ganz Joer. Dat sinn zwou Equatiounen, mee ech akzeptéieren dat. Mee dat heescht, ech paraphraséieren fir Leit wéi mech, mee dat heescht a Kloertext, datt Der sot, an engem Joer virun 20 Joer war esou vill u Photovoltaik installéiert ginn, wéi haut an engem Dag weltwäit. Huet Lëtzebuerg dann dorunner säin Undeel, muss ech elo froen? Jo, wa mer kucken, wat mir effektiv och déi lescht Joren installéiert hunn. 2018 ware mer hei zu Lëtzebuerg ongeféier bei 200 Megawatt, déi installéiert waren. An elo 2023, Enn 2023, ware mer bei iwwer 400, bal iwwer 400 Megawatt. Also mir hunn do och déi ganz Capacitéit hu mer, hu mer verduebelt. Wat ass dann elo momentan den Haaptproblem fir wierklech deen, well Dir sot selwer, mir si elo bei insgesamt 12 Prozent, mir sinn nach wäit ewech vun enger wierklecher Klimaneutralitéit 2050, iergendwann muss et jo wierklech esou en Effet déclencheur gi fir ze soen, do maache mer an engem Joer esou vill Prozent mateneen huele mer op. Wat ass do deen Effet déclencheur, deen Der erwaart oder deen Der gesitt? Ass dat zum Beispill vläicht eppes vun der Späicherung? Doriwwer hu mer nach guer net geschwat. Jo, absolut. Also dat eent war eben d'Produktioun, wou mer virdrun ageschwat hunn. An dat anert, wat eben och ganz wichteg ass, ass effektiv d'Distributioun. An do ass et op där enger Säit dann den Netzausbau an op där anerer Säit eben de Batteriespäicher. D'Distributioun ass fir Iech Ausbau a Späicherung? Jo, absolut, jo. Dat heescht, bon, d'erneierbar Energien, déi si jo, wat genannt gëtt, intermittent. Dat heescht, do huet een dann natierlech Piken. Dat entsprécht net ëmmer d'Produktioun eben och dann dee Moment der Consommatioun. Dat heescht, dat muss een eben iwwertenee bréngen. An do ass ebe wichteg, datt een och op dee Wee geet, fir grouss Energiespäicher an och hei zu Lëtzebuerg ze maachen, fir datt mer kënnen déi erneierbaren Energien, déi mer dann eventuell ze vill zu engem gewëssen Zäitpunkt hätten, datt mer déi ebe kënnen stockéieren. A wat, wat feelt do? Ass et do Recherche, déi feelt? Ass et Ressourcen, déi feelt? Well dat ass eng Kritik, déi ech ëmmer erëm héieren, och vu Leit, déi ganz positiv den erneierbaren Energien agestallt sinn, déi soen, mir brauchen awer wahrscheinlech nach hei e bëssen Nucléaire an dann do nach e bëssen dat dote, well et wäert ëmmer erëm Flaute ginn. Dat Argument héieren ech ëmmer erëm. Jo, also ech mengen dat mat op, op wat fir Transitiounsenergie dass mer brauchen, fir bis dohinner ze kommen, ech mengen dat Thema ass sécher, mir brauchen iergendswelch Transitioun. Ech mengen dat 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 hu mer elo schonn déi lescht 10 Joer. Mir kënne keen Iwwergang vun 100 Prozent op 100 Prozent maachen. Jo, ech mengen, dat ass jo dat, wat mer déi lescht 10 Joer souwisou scho maachen. Et ass jo net, datt mer déi direkt alles vun engem Dag op deen aneren ofgeschaaft hunn. Also do gëtt et kloer eng Transitioun dozwëschen. Mee fir op d'Fro zeréckzekomme vun der Späicherung. Vun der Späicherung, jo, dat ass elo eng Saach vu wéi kréie mer dat eben an d'Netz dann dee Moment eben integréiert, wou kucke mer eis un, wou optimal Plaze sinn a wéi gëtt dat dann dee Moment mam Netz eben souzesoen integréiert. Dat ass natierlech och e bëssen eng Wirtschaftlechkeetsfro, Dat heescht, wéi, wéi kënne mer dann dee Moment wirtschaftlech dat Ganzt eben och späicheren? Dat heescht, muss ee scho kucken, datt een do e bësse méi, méi grouss, méi grouss Späicheren an deem Moment mécht. Mee ech ginn dervun aus, déi ganz Froe kënnen och just op engem europäesche Level wierklech organiséiert ginn a strukturéiert ginn an och finanzéiert ginn. Mee Lëtzebuerg kann do och eng Roll spillen. Jo, absolut, jo, jo. Mir hunn esouwuel natierlech op europäeschem Niveau, wou Ënnerstëtzung ass, wéi natierlech déi lokal lëtzebuergesch Ënnerstëtzung, jo. Wouriwwer mer nach net geschwat hunn, ass, wa mer soen, jo, Energie, si ass ëmmer verfügbar gewiescht, mir hunn eis dru gewinnt, dat huet jo och leider zur zur negativer Auswierkung, dass mer eis ni dermat beschäftegt hunn, ausser wa mer wirtschaftlech net esou gutt gestallt ginn sinn, dann, dann spuere mer Energie. Mee soss hu mer bis virun zwee Joer dat zesumme spueren, Energie spueren, dat war jo esou eng Campagne, wou een sech geduet huet, et gi Leit, déi maachen dat ëmmer, well se net anescht kënnen. An hu mer net eigentlech, also spuere kann ee jo nëmme wann een ze vill huet. Firwat féiere mer keng Diskussioun iwwer Sobriété énergétique? Bon, dat ass en Thema, wou ech denken, d'Leit, op där enger Säit huet een natierlech de Wuesstum, bon, eis hei an eise Géigende geet et generell alleguerte gutt. Ech mengen, wann een aner Regiounen hëlt, sief et en Indien, déi natierlech permanent wuessen, jo gutt, do muss een de Leit och emol nach erméiglechen, fir op déi elementar Saachen ze kommen. An ech denken, dat ass et eben ëmmer e bëssen heiansdo awer den Drock, dee mir hei als Gesellschaft nach hunn, fir awer, jo, wëllen nach e bësse méi ze hunn an esou. An dofir ass vläicht dat Thema Sobriétéit, wat nach net, dat kléngt einfach e bëssen negativ. Ech mengen, et muss een dat einfach e bëssen an dat Positiivt eriwwer. Kléngt direkt no Käerz umaachen owes bei Netflix, ne? Jo, jo, genee, jo, an dat ass et jo, dat ass et net. Ech mengen, et ass wierklech sech informéieren a sech mol. bewosst ginn an e bëssen, jo, soen ech einfach, jo, esou kleng Saachen, wann een am Supermarché ass, soen ech elo mol, einfach mol kucken, vu wou sinn déi Saache komm a sech dann soen, jo gutt, Äppel, déi am September aus Neuseeland kommen, Bon, mir hunn der och hei, ech kann der och huelen, déi hei zu Lëtzebuerg gewuess sinn oder vu méi no kommen an esou. An ech mengen, dat si sou déi kleng Saachen, wou ee jo am Fong guer net brauch anzebüssen, well ech ka jo nach ëmmer mäin Apel awer iessen an esou. An ech mengen, et sinn déi Saachen, wou ee sech och e bësse méi bewosst soll ginn an e bësse Also den méi indirekte Stromverbrauch, dee mer alleguer hunn, ne? Ja, Duerch eis absolut. Konsum, Ja, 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 natierlech. genau. An och op déi Plazen, déi mer ginn, muss och dru gewinnen, ne? An An natierlech d'Fro, ob mer owes 5 Fernseher lafen hunn an der Famill oder mer awer zesumme vläicht eppes kucken. Mee dat ass och eng Form vu Confort, un dat mer eis gewinnt hunn. Mee et war ebe bëssen interessant, déi Diskussioun virun zwee Joer an zesumme spueren, wou herno jo de Ministère och bëssen zouginn huet, dass dat haaptsächlech an der Industrie geschitt ass. An do ass et jo op wirtschaftlechen Drock hin, wirtschaftlech Entscheedungen. Dat heescht, am private Konsum ass net esou vill agespuert gi wéi hätt vläicht kinnten. Vläicht, jo. Ma ech mengen, do war jo och, wat d'Energie ugeet, ass awer den Drock do derduerch, dass d'Energiepräisser duerch de Krich natierlech eropgaange sinn, hunn d'Leit sech awer emol iwwerluecht, Muss ech wierklech meng Heizung déi ganzen Zäit esou héich lafe loossen? Also ech mengen, et kënnt awer lues a lues. An jo, et ass einfach och sech informéieren a sech méi bewosst ginn an a sech Zäit huele fir sech doriwwer ze informéieren. Ech hat de kritesche Geescht schonn, mee ech wéilt Iech och nach zum Schluss nach eng Kéier froen, Wéi gitt Där dermat ëm, datt et nach ëmmer ganz vill Leit ginn awer, déi, zumindest si se medial immens present, déi déi ganz Energietransitioun nach fundamental a Fro stellen, datt et déi iwwerhaapt gëtt? Wéi, wéi, wéi gitt Där domadder ëm, als een, dee jo wierklech dagdeeglech einfach se gesäit, datt se stattfënnt? Jo, ech denken, dat ass heiansdo e bëssen d'Realitéit niéieren. Dat ass einfach de Kapp an de Sand stiechen. Dat geschitt, also wéi Dir sot, ech mengen, et wäert geschéien. Fir déi nei Generatiounen, déi méi jonk Generatiounen ass et guer keng Fro, ob et iwwerhaapt Gesitt Der dat? Gitt Der heiansdo an Lycéeën oder esou? Gesitt Der, wéi si dermat ëmginn? Jo? Jo, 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 jo. Also ech hunn Ech ginn an Lycéeën deelweis, wou mer dann eben och e bëssen erklären, wat ass Energie, wat bedeit iwwerhaapt Energie an esou. An jo, do gesäit ee ganz kloer, an et ass och heiansdo ganz erstaunlech, mir haten zum Beispill elo och Porte ouverte bei engem vun eise Solarparken an do ware wierklech Jonker, déi esou 10, 11 Joer waren, déi wierklech ganz vill Froen haten, déi souwuel vum Techneschen, wéi eng Solar gi funktionéieren, haten, mee och wirtschaftlech Froen, déi och gefrot hunn, jo mee wat kascht dann esou eppes an wéi gëtt dat dann, wéi ass dann do, wéi ass dann do de Payback op esou Saachen an esou. Also déi Jonk, déi sinn do wierklech vill méi schonn doranner, datt déi dat all Dag souzesoe liesen, och op de soziale Medien denken ech, datt do vill Saache sinn an jo, déi si gutt informéiert an. Dat heescht, Dir stellt dee Wee einfach net a Fro, well et ass kloer, datt dee gaang gëtt. Jo, absolut. Ganz zum Schluss kommen ech zeréck op Är Zukunftsvisioun, déi jo eigentlech och einfach eng politesch Entscheedung ass, déi drëm geet ëmzesetzen, an dat ass schwéier genuch. Wat ass elo den éischte Schratt, deen Der der Meenung sidd, datt elo nach muss gemat ginn, och vun eis alleguer? Bon, op där enger Säit, op der Politik ass et, wéi ech virdru gesot hunn, kucken, wéi kënne mer méi séier ëmsetzen, wéi kënne mer Moyenen hunn, fir natierlech am Equiliber souwuel mat der Natur wéi eben och mat, mat der, mat dem, mam Klima absolut déi zwou Saache gemeinsam ze maachen. An dat ass méiglech. Dat heescht, dat ass et do, Moyenen ze schafen an eben dat Ganz eben och duerch Simplification administrative eben virauszebréngen. Dat ass wierklech ee vun de wichtege Punkten. An ech denken, da komme mer och dohinner. An dann ass et op där enger Säit en Equiliber ze fannen zwëschent méi groussen Anlagen, déi mer wäerte bauen, fir d'Energie eben ze produzéieren, an dann dat, wat jiddereen ebe kann doheem maachen, dat heescht sech esouwuel eng Photovoltaik op den Daach setzen, wann en d'Méiglechkeet huet, fir en Daach ze hunn, Oder eben energetesch och mat sengem Haus ze kucken, wou kann ech eventuell Wärmepompelen asetzen. An dann, dat Lescht ass natierlech, wéi kann ech herno mäin Transport, wéi kann ech eventuell op elektresch Autoen eriwwergoen. Ech soen Iech villmools Merci. Merci Iech. Dat war de Podcast One Planet 20 Futures vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Ech hu geschwat mam Anouk Hilger iwwert energetesch Transitioun. Ech resuméieren zum Schluss emol kuerz eist Gespréich, wat mer gefouert hunn. Dir kënnt mech nach korrigéieren. Mir hu geschwat iwwer energetesch Transitioun mam Fokus op Solarenergie a Wandenergie. An Dir hutt gesot, dass d'Zil ass ganz kloer bis 2050 klimaneutral ze ginn. An dat ass e groussen Challenge, awer machbar. Dir sot, dat ass ëmsetzbar. E groussen Challenge ass ënner anerem eben och ewechzekomme vun de fossilen Energien am Transport. An do brauch een eben och wahrscheinlech eng nei Infrastruktur vu Späicher, Netzausbau a sou weider. Dann brauche mer och eng Politik, déi dat ëmsetze wëll an déi och Bürokratieopbau, dat Stéch, Ofbau, dat Stéchwuert, an awer eben och eng gesellschaftlech Akzeptanz. An dat kann och doduerch geschéien, datt d'Leit selwer e bësse Strom produzéieren an hirem, op hirem Balcon, well all Kilowatt zielt. Absolut. Ass dat richteg? Perfekt. Da soen ech Iech villmools Merci fir d'Gespréich. Ech soen Äech Merci fir d'Nolauschteren, fir d'Nokucken. Dir kënnt eis abonnéieren op alle Plattformen, fir fir dass et och keen Episod verpasst. Followt eis och op de sozialen Netzwierker an diskutéiert iwwert dëse Podcast. Diskutéiert kontrovers, awer diskutéiert mat Ärer Famill, mat Äre Kollegen, mat Ären Aarbechtskollegen, mat Ärer Famill. A mat ärem Hond an ärer Kaz wahrscheinlech. An genau, vu mär ass et Äech drop ze verweisen, dass d'nächst Woch en neien Episode erauskënnt. An denkt drunner, One Planet, 20 Futures, d'Zukunft ass elo.